Alhamdulillah, aku udah gak khawatir lagi. Karena Madulikasma mengandung herbal alami yang khusus untuk saluran pernafasan. Mengandung ekstrak pekat herbal untuk asma yang dapat mengobati saluran infeksi pernafasan, sesak nafas, sakit tenggorokan yang disertai batuk. Dengan mengkonsumsi Madulikasma dapat melegakan pernafasan, mencegah alergi, menghilangkan batuk dan radang tenggorokan, sehingga nafas menjadi lega. Jadi, udah gak perlu khawatir lagi kalau tiba-tiba asmaku kambuh, karena aku udah ada stoknya. Nah, untuk kalian cobain Madulikasma ini dan rasakan hasilnya.